Moi ha jwale re na le ntate ha re utlwe hore na ntate hantlentle na se mo susumeditseng hore a tle lenaneo lena la pelo e ja serati ke sefeng. Ntate dumela. Dumela hle mme. Ke a wa moela lenaneo la pelo e ja serati. Ke a leboha mme. Ke eng wena se ntseng o tle lenaneo le etsa tsena ka jeno? Ntho ya bohlokwa e ntseng hore ke tle lenaneong ka jeno ke hore ke batla motho eo ke tla qala lelapa le yena. O tla qala lelapa le yena. Eya. Ke nako e kae o batla motho? Ke a kgolwa ke na le dilemo tse ka bang 6 jwale. Mpolela go sala go sena motho ho ga re sa re ntse o mathaolo tse fela. Ke ne ntse ke ba fumana empa ba ne ba na le dithasello tsa bona tseo ke sa kgoneng ho di fihlela. Eya mme. Okay. O bolelle he o lapeng kwa o la ba bolella ho kgetlong le ka nnete ke ile ke a pelo e ja serati hlile ke lo batla motho. Eya mme. Ba ile ba ntsheya empa he ka ba bolella hore hlakana la bophelo le fumanwa seretseng. Ke le hore ke tla qetelletse ke ile hana mane mo lukwang e ka re ho a qabola teng hore ke fumane motho mme ka tshepa hore ke tla fumana motho wa bohlokwa hona teng. Eya ke tshepa ho hetsa sena ka jeno le ho tloa monana lemo tsena tse tshelela o tla lebala ka tsona ile go ba no fumane motho e sa le go matla o tlo qala bophelo bo botle le ena bophelo bo botjha. eya a kola ka letsa ka tsole mahlong. ke a leboha hle mme wa ka. O di beile jwalo ntate he ha re tlo utlwa gore na mme ena tsa ha ditaba o tla di beya jwang. Mohihe a o se le ena o se ya le teng ha o utlwa gona ena tsa sena ka jeno lenaneo la pelo e ja serati na o bewa keng. Dumela mme, ke a phela wena? Ke di o mpolele he wena ke eng se o beya lenaneo la pelo e ja serati? Ke tlisitswe ke hore ke hloka lerato, ke hloka lehopo la ka, ke hloka motho a nratang a tla nketsa ke ikutlwe hore le nna ke mosadi. E se le nako e ka batla mo Bonneteng ke nkare ke kgale bophelo ba ka bohle ke batlana le lehopo la ka. e sa lo batla le go la E sale ke le motho ya na dumelang hore motho wa ka o teng. a tse se pa ho etsa sena ka tsone he o tla fumana motho ya nne sa lo matla empa he la o sa mo fumane e tshepa ho o tla nno thabe ha re o batlela motho e mong ka tolo jwale ka ha e sa lo o batla itse se le nako telele o ntso o batla motho ke tshepa gore he o tla bo o fumane. Hai le nna ka nnete ke entse thapelo ke khumame mme ke dumela ho ntate modimo o tla nketsa ka ho loka. Ko la ka letsa mahlolo Ke a leboha. o di beile jwalo he ha re tlo bona hore na a o sile ya buti ha ba dutse ba ba dijong moho e beta ba tsa bona di tla tsamaya jwang o ntse o pola he ka mona ka Thetsane Office Park Donna at Ballows Chef School and Hospitality se fetwe ke tsa pelo e ja serati se sena la ka jeno. Dumela ntate, ke botse ntate kapo abuti. Dumela kgaitsedi. Nka thabela ha o ka mpitsa abuti. Ka lebitso ke Mamonyane empa tjhe ke tlwaelehile ka lebitso la Halls. Okay. Ke dula Kgumetswana Metlakaseng, ke ausi ya batlang lerato mme ke nka thabela ho le fumana. Okay. Ke nka thabela ho tseba. Ke a leboha haholo. Nna ka lebitso ke Toka Fane ke Mabulane, ke motho wa dithabaneng tsa bana ba Keiso mme ke thabetse haholo ho tseba. Eya kgaitsedi. Okay, jwale ke eng se o tlisang pelo e ja serati? Okay. Taba ya bohlokwa e ntlisitseng mo ke taba e tshwanang le ntlisitseng. Ntse ke batla motho wa motle jwalo ka wena tje. Ke a leboha ka hore Eya kgaitsedi. Wena o ka re o tletseng kwana? ke nahana ntho e ka hodimo ke batla lerato, ke batla ho ikutlwa jwalo ka mosadi. A tseba le ha motho o ka itjwetsa hore o independent, o batla ho ba strong, o ka etsa ntho ena ya bophelo le mong ho ba boima.
hloka motho a tla thola boima bono. Okay. Jwale ke nahana hore ho ba bodutu hape ke mokgona ke utlwang hore e se le nako jwale ke dumelle hore lerato le kene ka hare ho pelo ya ka, Ntate Modimo a ntlisetse motho a nepahetseng bophelong ba ka. Ka bua taba tse monate sebapadi ke ditaba tse hapileng maikutlo a ka haholo. Ke nahana ntse re batlana mme jwalo ka ha o boletse mohlomong re ile ra fumana mokgwa wa hore re tle re kopane kwana, mohlomong e tlo go thusa hore re ngole nalane ya lerato la rona e qadile ka tsela yona ena. Haeba o dumellana le ditaba tsa ka tsa hore ke qale lerato le wena, ke qetelle ke qadile motse le wena. O so le malalalaotswe bakeng sa ho qala lelapa? Ho jwalo ke ka hona ke tlileng kwano hoba ke nahana hore batho ba tlang mo ke batho ba seng ba le malalalaotswe ho ka qala lelapa. Ke a dumela le wena ho jwalo fela. Jwala ho dituka. Ke thabile haholo haeba ho jwalo. Ke nka rata ho tseba hore na abuti Tuka ke mang, go itlhalosa hore na mohlomong o hotse jwang, ke neng mo la utlwa hore okay lerato ke ntho e teng mme ke a le batla. Nalane ya bophelo ba hao ka lerato e tsamaile jwang? Hey, wa tla mpotse engwe taba. Ha ya tsamaya hantle. Ke a kgolwa ke ile ka ba le dilemo tse ka bang 6 ke ntse ke batlana le lerato. Ha ke a so fumane leo ke nentseng ke le batla. Ke ne ke kopana le nang le dipehelo tse itseng hore ha o sa fihlele mona hona le a tla fihlela bakeng sa hao. E le hore ha nka hlalosa nkare abuti Tuka ke motho wa dithabaneng mane a hotseng ka ho kuta mohlwa. Ke hotse ka ho kuta mohlwa ke ntse ke ya sekolong. Ke ile ka qetelletse ke se ke le pharmacist bophelong. Ka nahana re buile ka nna e re ke utlwe ka wena o ka re o motho ya fumanang ho iphedisa ka tsela e jwang? Okay. Ka nnete bonneteng ke phediswa ke Ntate Modimo. Ke hotse ke batla ho ba a fashion designer mme ka nnete ka mohau wa Ntate Modimo ka kena sekolo Limpopo University. Ya ba ka nnete ke ba a fashion designer. That's it. Ka nnete ke taba tsa mathe ke kopa o mpulele triki. Okay. Ke tla o thusa. Okay. Ho feta moo o ka re o motho ya ntseng a sokola ho fumana motho ntse mo batla. Kore tabena ke ema ka thata tjena hobane ehlile ke ntho e ntshwentse nako e telele bophelong ba ka. Le metswalle ya ka ka nnete ke a leboha haholo. You are welcome. Le metswalle ya ka e tjho hore ke ba stressa. Okay. Le o sokotse nako e telele. Hona le metswalle e leng hore ha e so mpone ho hang ha ke le maratong. Hobane hangata ke a ferewa bonneteng. Okay. Empa ke kgona ho potlakela ho bona ha motho a sa nketsetsa kapa e se wa ka. Okay. Ke motho a itsebang haholo. Okay. So ke tseba dintho tse nlokelang le ntho tse sa nlokeleng. Ke motho a dumelang haholo hore Ntate Modimo ha mpopa a nkukile sehlahleng ke tswa ho molekane wa ka. Okay. Ke thabetse ho utlwa taba tseo. O kompolelle. Maobane ke robetse ntse ke o touta. Ke ntse ke ipotsa hore na ebe ke filo ya jwang, ebe ke tlo kopana le motho a sebopeho se feng, mme ke hlokomela hore ke kopane le motho a sebopeho se setle, ke hlokomela hore ke kopane le motho a motle. Ke a leboha. Ho na le ntho e bitswang hope. I am hoping that ehlile o tiile ka ditaba tse ntse o mpolella tsona, o tiile hore re ka leka ho sheba hore na re ka theha lelapa na,
goba nnete ya mojolo nako ke bona e kare ke jotse go lekana ga e ba nne ke fuele mo tse 6 tsa go jola ke dijo tse di fedile now I am left with tsena tsa go thea lelapa. Bonneteng ke ne ke na le tshepo le nna ka nnete ha ke a robala ha ke a bohlotha hohang empa ke ne ke na le tshepo haholo ho pelo ja serati hobane ke ile ka bolella hore re tla o fumanela motho. Okay. Bonneteng ha se ntho e bonolo ho tla pelo ja serati hobane hangata ho tla batho ba baholo be leng hore hle ka nnete le ka tio ba hloka lerato. Jwale batho ba bangata ba dumela hore lerato la ipapala aging ena ya rona. Ha ho jwalo lerato ha le jwalo. Mme ke thabile haholo ke kwa ke kgotsofetse hore be o motho ya buang ntho ne ke rapela ke hore ntate Modimo ha ke batle motho a tla ba thotse fela hobane nna ke thotse o le wena o thotse ke na le nako tsa ka tsa go thola ene nako e telele but ntho ne ke la balabela ke hore ebe motho ke kgonang hore ke bue le ena motho a na le tsebe motho e leng hore bophelo mona re tla kgona hore re qoqa ha ebe re ka kgona ho lwana ena ntwa ya tafole ena ena ntwa ya tafole ena because ha ho bonolo ho ga teng ha ho bonolo ke a leboha okay ke leboha haholo kopa ke tla ke swaise mona thusi thank you man ke rata moetapele okay ke rata motho a nketellang pele ke se nna ke le mong le setjhaba a se etelle pele ebe motho e leng hore ke utlwa ka yena le batho ba mo potapotileng ba utlwa ka yena e se ka ba motho e leng hore wa aseya motho a strong a kgonang ho ipuelela e leng hore ditaba tsa hae kgona ho iphatlalatsa hantle ke rata monna ya kgonang ho rata mosadi okay ene a mo rata ka ho mo jwetsa hore a ke a o rata o motle jolo ka ha o le motle tjena o kalakatsa hang ka nna ka o kgotsa hangata fela hore hele kgaitse di o motle haholo ko bolelo ke a tsekireya ka nnete ke thabela ha ho le jalo so e le hore monna o hloka ho rata so motho ke mmatlang ke motho a ratang e leng hore o nrata ka bonna kaofela wa bona nna ke motho e leng hore ke ile ka ba insecure haholo hobane phatla ka ke kakang ke motho ya seng difikara ke batla ke shwaphetse jwale ka lekgowa ke batla motho e leng hore la ha re tsamaya le ena a mbedikise a ntshware thekeng wa bona e se be ba lo shebile bane ba difikara wa bone be jwale se ke toputse ha ke batle ntho tse jwang motho a ka topolang ke motho a ka topolang ha bohloko fela hape ke batla motho a nqekisang ke nana hore ke bonolo haholo hore nka o qekisa o bonolo haholo ka nqekisa ke motho ya bonolo ke motho ya mamelang ke motho a ka emang thabeng ka o bolella hore ke a o rata mohlomong re ka hlagaetsa thaba e nngwe ke kgotsong bomele bontate ke bona e ka re ke rata o sima monyane ho na le thaba e fetang ka nnete ke boletse ke hlokomela e ka re e hlile o hapile maikutlwana ka mantswe le dipolelo tseo di bolelang ka nnete ke kgotsofetse haholo fa nkgotsofalletse ke bone gore ntate Modimo a ga ba ithapela ba sa go emetse nako e kae o dieile ke dieile ke ngolletse pelo ja serati le mong se fetileng ya gola ka bofebruary ke gala haholo yaba e mphumanela motho ya gola beke tse pedi tse fetileng okay yaba wa ntshaba ke a gola kapa yena a tshaba ho okay ke se ke le malala ho athe a e ka nnete ona swaiswa ditseleng tse seng tsa hae go tsebe go tla wena e ke wena tla ba ka pela ka kajeno o nthusisa o seo Okay, I was
Rakgotsi le abuti ba bile dijo mmoho he o bona taba tsa bona di tsamaile jwang empa he ha re utlwa hore na ho ya ka o siena o tla re o bona taba tsa hae ena le abuti di tsamaile jwang o jwang he Hai, ho bobe. Ho bobe ke sa mo thabele ka nnete. empa re qale mona ha re qale dijong pele ha re qale dijong o bona Jona ba file dilo tse ba o feta monate Bonneteng ba mphetse ha monate haholo. Haholo ka wena o tseba ho pheha le sepetlele sa tsa Basotho o re ba tla bona go se A ne ke a pheha. Pitsa ke soka. Nama ke pheha le tsona. e tla go re phele le bona go le sa ha go le teng tsa rona O re wa tsela ke ke ya nna o hana ke ka nnete. Ke mo rata sebopeho sa hae. Mokgwa a itshwarang ka teng. Mokgwa a nketsang hore ke ikutlwe hore ke mosadi. E le ntho yane le nngwe ha ke fihla moo ke kene ke re ke a ikopa. Mme ka nnete ke batla ho tseba haholwanyane hore ha ke re ha ke a mo thabela ke batla ho bontsha hore there is more. Ke mo thabetse ho feta tekano. Ha ke tsena nka e hlalosa jwang hobane ke ka ho ba dijong le motho ebe re qoqa ha monate hakana. Hobane mona ke fumane motho e leng hore o wa mpona. Ene ke nahana ke yona ntho ya bohlokwa. A mpone. A nkananele. Ke tla mo hlokomela. Hai, ke tshepa ho tla etsa jwalo. Ka nnete ke kgotsofetse haholo. Ke tshepa go tla bua ditaba tse monate. ha re tlo utlwa hore na abuti yena tshayo tla di beha jwang le jele jwang re jele ha monate ka nnete ko jweng ke rata thabo ya hao khale mme wa ka motho a nang kgethela ke tlo mo leboha o fihleng o bone ka pela motho wa gago ke bone pabalara basadi ke kopane le motho a motle ho ba feta kaofela botle bo jwang botle bo ka hara le ka ntle ko hong hape le maikutlo kaofela e nthusitse empa yena o ndiehetse ha ke tsebe na o na ntse a le kae dilemong tse bona ntho a kana jwale bona ntho e ke e fumaneng nna ne ke sa nagana hore hele tlo mo tshwara jwalo ka mahe ka nnete ko itse ke mo tshepisa o tla shebella ke mo tshepisa hore ke tlo mo tshwara ha ka dumellana le ditaba tsa e tlo ba setori se monate bona bo haesale se qadile mo re tlo ba batla haholo ke a dumela ke a leboha haholo ka mantswe a ke tla di phethisa kaofela thank you mohi ba di beile jwalo moine re o tshwaretse hakalo ho etsa sena ka jeno lenaneong la pelo e ja sarati o ntse o hopola ha ke lenaneo le tlang ho wena sontaha se se le se seng ka hora ya borobong bosiu le betso le phetwa hape la bobedi hoseng ka hora ya borobong le phetwa hape ka sontaha motsheare ha hora ya pele o tlile ka metsotso e 30 etsa hore o se fetwe he nakong e tlang ke pelo e ja sarati get up